Awurade fie na fa hodie wɔ. Yɛnkɔ Awurade n'ase. Awurade n'ase. Ema okpabo. Awurade n'ase. Wo Otec FM. Awurade n'ase. 102.9. Awurade n'ase. Yasu tiebio. Awurade n'ase. Akoma nyina mrase. Na obeye wo zentrene. Awurade n'ase. Order for Christ asumwie enkan. Awurade n'ase ena mene watene. May the Reverend Father Joseph Mary James Opokuwari enidi mu ena mechia mesofo Pompeni Most Reverend Gabriel Justice ya onochi Ohikumase Catholic Asoresum na machia na bedi achire Monsignor Louis Tufo mechia onyame ba menu edi ehia e wona nase wo Otec 1029 FM so enen koma ameni wudie ewo at the feet of the Lord anajumedi e friend wo Awurade nase eswe matunidi the person you want to become. The person you want to become. Inipa o pesa obeye. Ya uwa tu wiasi mubi. Ya uwa tu ebusuani mubi. Na say na pesa oye. Eni di mu ye bompa ye wejano, eni obano, eni onkronkron di mu enye o. Ye di aseda eni kambia enema wo osro nyametumfo. Edafu free mu ye bo pono mu ewura. Hwiben ye wani mu nyam no ahumabro enhyiren ye nso tenetene ya adwene mu ene ye pemu ene yakome mu na wonsam ensesan ye enko wani mu nyam mu yemfi oseye ni animguase mu pagya ye mfiri mre ya hodo mu na hye ye den yebisa o Christ Jesus Awurade mu ono no ne o ene onkronkron ti ase di hini emra eni awie enye o eja no eni obano eni onkronkron di mu enye o. The person you want to become. Ye kan we kasem say panin obi nye bida akwada di obi a ye bida akwada bia nim say obenyina beye brempon akwada bia nim say obenyina beye nimonyamfo nenso eho dwumadie die eya na wonim nti ehia ma atene eya na ehia ma atenye eya na ehia ma ntia nenso se koba ni se ewoni power sitene mu no we nya saa niema we bia obeye den enna de ewo se obeye wo wiase no abem eya se mihia pa enna mebisa no obi wo ho a menkai bi no mo yawo usa enna na wofo frim obi wo ho a usa eni yete no ema oni obi kotena aye obi wo ho a usa ena o maame ne o papa jae aware enti ama obra no o hyase wa abra no odi ne tiri pempem nenso ne hyabra de odomankoma nwene kruchire fam ne kra ho ne de wo ho nenso se ebeye ebebem edru ba bi a hyase na de ewunhunu ne nenkomo a meni wudie esere ade so mfamie ye nimie ya dwenem ema ye nimra ye hoso de di kan ya me sane mo the realization moment. The realization moment. Ebi a we nya obi amana ntete osa. Ebi a we nya obi ama we anko suku. Amfo wa anko suku ana uko suku ni bi kura. Onko ma ema obi meka se fa homework bra ma menkyerɛw. We hunu bi saa. Ukoba now ebi okra obi amisa unti homework ne kra ye twero no school no won twero o twero so a teacher wan twero teacher ni bi o wa na ni be di wachi a we say won twero no wa pen ana pencil na wa twero
okwa ehye bag obi kura mpotimi gya buku no school no okofie fi say obi ani ho a okokire no into we see bon kwan so a ran say obon ko saa ebedru ba bi na school mu enye ni de bio no krasam ne say se uko school na say unya obi obehye wo nkran wa adesua ho a school na fono ntem yesi so mpa boati a na nanti asesa de ma edu akaginamu ema wo school no eni ho bio na sponsor wo bobra na bi obegya school no kra ana obi o ha onya on de nnamu a into onam bedu ba bi na adom ahia no the person will meet with what we call the kairos time, a moment of kairos adom rebi bo se bi ana motivation speaker bi obi o hye ni pen kran ana ne sofo bi ana wasonda ye bi ana say bibia si ne yaba no so ish de meya me brei man hwe ya me ba sesa and when your friend the realization moment or the moment of realization when you ba so when you ba so na I was adwene na chance ye say dane me ka say ibia na ibia besene ko the foundations once destroyed what can they just do and may be say susa sesa ne maybe ko and from now who never be a few in some actually never be a few in some ko the account is 70 a kit webi nenso and say cry and penny say achia ne muidie esina bebu nyina de bia kakakra bi oh ebia sukuu de wantimi ankwa ntoa so nenso ensa no dwuma ho adwene de obetimi akwa akosua na okọ obonso obi wo ho a yesi oh wantimi antwa nti emfa ne nko technical school no nkosua technical course bi me pese bi show nkran say the aka wo nsem no enkoi ibi wo ho you can build on that and the me ko epo etoso mi nunum the period of drop and add me frade bi the period of drop and add you drop and you add ebanisa enkrofo a wo bua wo ema wo ti be chiri no ejise wo kan sisi so na twon ho firi wo you drop them twon ho firi wo ebra wo twon ho firi wo ho no edinsem bebre ni timi ba akasa ntokwa hunu ahoya atenie basabasa kan sisi so if you say you have crossed the moment of realization and you are now crossing the threshold of what we call the drop and add period. This is just a microphone ho. Ebi kura ye microphone no mo na tifie. Ebi kura ye microphone no mo na wo school mu. Ebi a no mo na kodidi bom na nso mo kodidi wi a enubone no wo mo to aduane ma odidi a benum bi. This all count sisi so. Obepe me ma o. Ansan wenya de bi edi. Ebi obepe me ma mienu ana miensa ma o. Obo asesa na nso ase ho any baby a wudi 320. Ebi a osu obi a o pre ho abrabom. Nenso utena si din bia asesa de we bo pusa. Na ma ye ma show. Ade a mi ye die. Ade a mi ye die. Odofo ebre na so say wono mu a wo mo jeje wo kosa kwan ne so no. You withdraw. You drop them. And you add on people who add value to your life. Either by the hard way or otherwise. Enkrofo bi ho no mo a ubehunu se wo bremu no omo boa ma obrabo ni pagya ebi omo teatea ho ebi omo twi wanim nenso ka omo ka wanim ni nyina no omo pia obrabo na ekwa animu wa hunu se wo de ho bata nkrofo yi no mo a ekoye ma osen we
Edru baby a school mumpo. Oma mo ni omusua de a witimi twa exams ne kakra no. Ukoka omo na akotena mu bia se obi aya wo na wabon. Nanso nkrofo bi o no mo a. Uko omumu a mo krokro pa. Enso ni omu nyina bon. Eba mu nyina mo we. Se nye we na bebobo a we bebobo kete na we aso a. Nanso omu ni watem. Nanso do ko bon krofo a. Omusua de a wo de ho ba o ma de sua mu a witimi twa kakra. Who says some more trade o? As soon as they were born, don't worry. Still add them. Drop those people who will pamper you and add those who will scold you and still add value to your life. If you say, maybe ason, emre for front so beson. In some way say ason, say one fine juma, minia, odofo. Emre bi beba, ube se ukra niema e di pejabiti sa hofe. Ati se ubesi brane nesu no wanum kasa ni adwene no e wo fom ahofe de obekwa aware ase nesu ban ni adwene e bia na de obefie. So know who you want to become and work on it. Work towards that. The atosumiensa, beginning the road of discipline. When you have started the period of drop and add, then it will move you to the next ladder, the beginning of the road of discipline. I feel we say, encrophobia ujai womwa down for fa, and encrophobia, and asa omotian, ebikra so omontian. Asa wasam ye omasam omo pese tibia wo mu enye no free mu batibia foforo mu no so obetimi ye do ho abata o no mo a eje se wo hye ekwan bi ase atene discipline minu wadi nkomo bi se adesua anan suahunu research akere se wo do ho bo enipa a wono mo adwene epim konkan na usua wono mo a abrabo no kɔ nanim ohemu nchemu dunum saa kɔpem sɛ obepagya saa nso na do ho bon krofo a sɛbi wo brem wo madwene ɛwɔ fam wombɛmu abrabo ne so de wukura de mpo so ate ohemu nchemu aduasa kɔpem sɛ bibia be free wonsa. When you associate yourself with high productive people, you increase your the pace of your productivity or productivity level by 15% consistently. And when you associate yourself with people who are less productive, they decrease your pace of progress by 30% consistently until you lose everything. Odo for way your brow, minya branti, minya babawa, into who the opposite way. Well, one now don't have a boredom, and penisi wa bomu and a chrewado. So we call a foom now who will be so or da. Watching you cook a foom say na bomu no ne belt. Say nya, bonsa or dot nana homani sane or dot nana tad in a coffin to be no ye. And so to me, bought na boss woni ya. Ubi so da oko ship into one hour do ho be bo no mo no mpanisi fruntum wo sai matatwene into ya hweb de opesa obeye na hunu wo no mo a woni wo madwene ene wo musuban sai ene wo no mo a obra na opesa wo bo simpia opesa wo fro no wo mo wo hu suban na wonnam eni eden so eni atene so etu ho anamo osias na bisia ka osiasi so asene wani, and you will never regret the person you will become. Unu ho what the person obey na honda ensi o intimacy. Begin the road of discipline and you realize that you are becoming who you want to become. So person obey ni pakesi abetumi aye
So person obey sabio misrani de di kasa de omo frɛ ni nipehunu na ɛno nso betumi ayɛ ni nyina agina wo so the atoso a nine for the person you want to become a choice making and toughness. Choice making and toughness. By toughness I mean mental toughness. So person obey a nipa bia we twa ho mfonini we ni agye ho na wa sha se etu ho anamo a afi dru baby you will have to make choices. When you get to cross roads, you will have to make choices. So Bob Brabon say, Bob Brane drew baby I know a cotton quanta nine and quanta Marco and 9 a friend in quanta 9. This is where you baby. You will have to make a choice. Say, aha, me friend you find now me fabonkum, you will have to choose it. Nancy so beti me a ya. Eya ne free baby a wo free ba ejina baby a wo free ba eni se ne wasi ahye wadwene. Most of the time decision making or choice making is dependent on your background, how you must have been formed either to the current point of decision making. Choice making ya ne gina entity ye bi edi ama baby bia wo free bo baby bia wo free ba baby a wo free ba no ense tete wo no eno na be hyehyɛ adwene no ama adwene na ayere tan e wɔ niema pa ho sɛ wadwene de wutimi hye nipa bi sɛ ish ewrei de adwene be ni na adwene mu ɔden papa. We say, oh, bear man, now, person who ran at you into me. Hey, a brandy was sounds not an adjuning mono, we are time, adjuning with dupa. Hey, baby, you free banner. And ne bob beer, a dear shia. Ya man entity, and any bobbia at to kesse. A noonty. A ma dreaming more you do. Into one nim se we ye penny enya onye onsuro penny asem a oka se penny na sem no se bio wo de gunyan sansani ani a no mu se nkaribia onye sam pomponso yi fi se na wo ko animu ano no ti na meka ne pomponso no se woduru sam pomponso na eya na wo mfa ho se enipa besori etia wa na enipa betan wo if you say enru sa gina bia no no ehunu de ope no ehunu se ne asitu ho anamon ehia pa you become very tough in mind and it will help you make right judgments, right decisions, right choices. One now fast akwan we say so no edru baby a ubehunu se wadru enkwanta nan so a wo fa adwene no enche no mahunu do omope obi timi ka se we aba me hunu di eminyi so you obi a wa hyehye na bra abo na man de nupe adwene no oduma nko be hunu eguma ma wate ehunu di ope obi hunu di ope de tosu ebio the torso enum the torso num failure as a necessity, as a possible necessity, failure as a possible necessity. Ewo brem adia e frɛ no bregu anase entwo di esi wadi ntwo wentumi enwie ɔhyase we nensa nka enti yesi won san ye bio eto nipa bia enti obi ohɔ a eto na ebi nye ne da ɛyɛ ne sɛ won koku ne ho won firi wiase ebra obɛhyase agege
entwodie ensunsuanso so no makapen say the enemy cannot take charge of your cognitive mind unless you allow that, because he doesn't know what is on your cognitive mind. The way you dream hintaye mo e de hihye niema a ye de kire ne ye bie no e di tu anamo ma ne ba abonten no eye ma wo ya adwene mu a e di pie no obonsam onim e ji sa wo sha ase bi wa no se wo keka no se oh se obi wa ha opese oku ne ho ma me konko boa no afi bedru gina pen bi emu pagya no ebedru pomponso bi no ahya ase tete nsem wo wasum ku ho te ho yede unam wi ase yede osu ni mfaso hwese ezan we kura wentumi anye adwuma we kura digya onso wentumi anye onso wa boka ku ho o twan de yi na nwanwa se ade ne betimi afawo ebe fawo obi anka wo obi a wani gi o obi a no ye kama wo ne nkrofo ye kama no na ade na fawo afi na ye se ku ho odo fo me se wo ti ase se si ye di ntwo etimi to obi a failure as a possible necessity a bar is a reality ewo ho eto obi a nanso se eba be ya disua akwanya e de ma wo e die ntina me kasa ebe cho sa ade na we hunu ye no wa wo hwa wa ntina otoso wa wo hwa na wo sua de na wo di agro wa wo hwa namfo ba na ka buku ni tum na wakodi wo machi into wa na ahihye unkugu ubregu wa desuam opa ahyase ti wona so enadodo ni twa so afi tina otoso afi twon firi namfo samo ho na koye saa nso hwe ni bi ohese untwa you will pass excellently entidu ba bia saa ade efe ni failure na eba ebesiesie ye ema enimonyamo a ekron mesra wetu obi a tumpenimfo etu animdifo bisa wo mo di dwane hwe ne ye kase wo mo ye dwadifo akese a ye hia fra mo mbetu yemfo wo dwadie mu so mo okada nenso eboa wo no mo pejai mesra wo ani die modofo yensua bibi emfri die ye kan mu die twato emrenti na me de sorry so evaluation and prayer. When you are looking at who you want to become, evaluation and prayer are very necessary, very indispensable. I was say mrano wotna si bun kompon hwe wachi edi niema wa ye ni gu nsanie ni hwe de karibie ni de enkaribie de obeyi afiri mu ni de ode beka ho uwia mampaibo eni wakaginamu ifise obra ye namu enya akwantu ya keke esan ye okon emfa ho tutu obi na emom wo ena hihye wode wo ena bo wode ho ban wini udi si ha sa dum ye ne a achena mrekro na ewo Otec 1029 FM so ewo Jumedia life coaching program a friend at the feet of the Lord so ana wo erade na yase ebihia na ye di abrabo mo nkomo me to myself for by a breakfast prayers ase ejuada ifiada na memne da no papa 6:30 na yapon eyempa ye obi a oba o ma megina ho boko na erade nso nam so di sane nipa di ginipa don bo modern na brebi adwuma sem a waresem akwantu sem awo sem unyame som ompohwe na se ompa ebo aye akofom abra erade tumi ade nyina ye you for municipal assembly abrosan nachi Roman Catholic sorry Saints Agnes and Catherine no eho na yewo ufuri kuruma unaga junction ufuri kuruma sem na meken butimi afre wa homa so 020
8668 304 020 8668 304. Radishal say, we are sonny metan and nim. Your bompa wajano, and your bano, and your cronchronedim, and your. Yet I was see you as swing a mere brady in answer. Triben ye, we a mrimu, homiguimuna shayadin. Fisa won't kaya hoa yin to me. Homiguya madin momo, a show when you yamne being kayem. Her crass so nara. If you saw Christ Jesus, you are demo, or no one knew any on cronchronetias in Imra in your and your. A jano, near bano, any on cronchronedim, and your. What for Christ has soon you encounter, amen. Setting the trends that others can only